Yn enw fi ydi Owain Llyr, hogyn o Talsarnau sy'n bentra rhwng Penrhyndeudraeth a Harlach. Ar hyn o bryd dwi'n paratoi i fynd ati i greu rhaglan ddogfen am hanesion a phobl lleol. Dwi eisiau clywed eich straeon chi o bethau fatha dorti wrach oedd yn byw wrth Llyn Tecwyn Ucha i'r Ladi Wen, neu falle bod yna ambell i ysbryd yma gacw ar draws yr ardal. Dwi eisiau clywed am y llefydd sy'n unigryw i Talsarnau, pethau sy'n unigryw i Talsarnau ar ardal, pethau fatha'r Llanw Mawr, neu gwneud dymuniad yn y ffynnon Bina ar ben Bembo. Felly, os da chi eisiau helpu dogfennu rhai o straeon arbennig yr ardal hon, neu am fwy o wybodaeth, cysylltwch os gwelwch yn dda.